Muy buenos días, compañeros y profesores. El día de hoy venimos a exponerles sobre la edición de sonido. Este grupo está conformado por Juan Felipe Sánchez, Carol Vanessa Franco, María Camila Roballo, Valentina Arciniegas y quien les habla, Juan Felipe Tic. Entonces, comenzaremos con una breve definición de qué es edición de sonido. Entonces, en el concepto, la edición de sonido u de audio es el trabajo o modificación que se le realiza a un archivo de tipo MP3, WAV, AIFF, etc. Este con el objetivo de tener un audio limpio, estable y claro con ayuda de herramientas tipo software especiales para la edición de los mismos. Estas herramientas con un poco de práctica y un poco de astucia se pueden realizar excelentes proyectos para su inversión monetaria u publicitaria. Las características de edición de sonido. Una de las características es que sus funciones de edición incluyen cortar, copiar, pegar, eliminar, insertar, silencio, recorte automático y más. Por otro lado, efectos de audio incluyen amplificar, normalizar, eco, ecualizar, envolvente, inversión y más. Integración con compatibilidad de complementos BCTE que ofrece acceso profesional a miles de herramientas y efectos adicionales. Por otro lado, es compatible con casi todos los formatos de archivo de música y audio. Y el procesamiento por lote le permite aplicar efectos y convertir miles de archivos con una sola función. Las ventajas de la edición de sonido. Primero tenemos ventajas. Posee complementos y efectos que permiten grabar audio en vivo, convertir cintas y grabaciones de sonido digital o CD. Permite cambiar la velocidad o el tono de una grabación. Se puede modificar tonalidad, tempo, matices a nuestro gusto. Sirven para practicar la afinación y muchas veces suena todo sin variaciones dinámicas. Dentro de las desventajas tenemos que ocupa gran cantidad de espacio en el disco, lo que lo hace poco práctico para almacenar en disco y mucho menos en dispositivos o reproductores portátiles donde el espacio es limitado. También, dependiendo de la aplicación, la variación de la calidad del sonido puede variar. Y de igual forma, dependiendo de la aplicación, no se pueden hacer grupos para edición ni mezcla. Entre las mejores herramientas gratuitas para edición de audio encontramos Audacity para Windows, que permite grabar y editar sonido, además de funciones básicas como recortar tramos de audio, unir o mezclar sonidos que pueden ser de diferentes archivos. Permite insertar una serie de efectos y adicionalmente acceder a una biblioteca de plugins. Tiene la posibilidad de editar varios archivos de audio al mismo tiempo. Por otro lado está Power Sound Editor, también para Windows, que permite llevar a cabo avanzadas tareas de cualquier archivo en audio. Puede usarse para grabar, editar, mezclar, añadir efectos y finalmente exportar. Este cuenta con una interfaz sencilla que hace fácil la edición de audios y también soporta una gran cantidad de formatos. MP3 Direct Cut para Windows igualmente. Permite editar de forma rápida los archivos comprimidos en MP3. Es posible cortar, copiar, pegar o cambiar el volumen sin necesidad de descomprimirlos. Con eso se ahorra tiempo y ayuda a preservar la calidad original de los mismos. También Music Editor Free, que ayuda a registrar y editar música y sonidos, permitiendo crear propias pistas musicales o archivos de audio. De igual forma permite cortar, copiar y pegar partes de la grabación y, de ser necesario, añadir efectos. Posee una interfaz amigable que facilita el manejo y asimismo soporta una gran cantidad de formatos. Adicionalmente permite hacer grabaciones desde cualquier fuente de audio que se encuentre conectada. Bueno, compañeros y compañeras, hablan con Juan Felipe Sánchez del grupo de efectos de sonido. Y bueno, para la práctica tendremos que hacer algo muy sencillo y pues yo la voy a proceder a hacer en teléfono porque pues es más accesible para todos.
ya que todos no cuentan con, digamos, esta versión del Power Director en el PC, entonces termina más fácil haciéndolo por este método. Entonces solamente es entrar a la Play Store, que me imagino que la mayoría de personas en su teléfono la tienen, y procederemos a buscar aquí, como acabo de decir, en Power Director. Descargan el primero que aparece aquí, que es este, el Power Director, editor y creador de videos. Pero ¿por qué ir a videos? Pues porque también puede ser usado para sonidos. Se los voy a demostrar cómo. Bueno, después de instalarlo, pues como yo, ya lo podremos ver en abrir. Cuando estemos aquí, aquí dará la opción de tener un nuevo proyecto. Bueno, después de abrir el Power, pues le dan aquí en nuevo proyecto, y dependiendo de cómo quieran hacer el proyecto, aquí le ponen el nombre y cogen la resolución. En este caso pues tomaré la más estándar, que es la de 16,9. Aquí el teléfono pues pasa a voltearse y aquí nos salen los videos que tenemos, ¿no? Yo he descargado este, que es muy corto y que puede funcionar bien, que resulta que pues hice esta en Animate en muy poco tiempo como demostración, y pues ya tiene un sonido incorporado, que es este que van a escuchar a continuación. Es ese sonido corto, ¿no? Entonces pues cuando tengamos ese sonido corto, tendremos ya la idea de cómo hacer el video, ¿no? Cómo hacer el video, ¿no? Meterle un efecto de sonido nuevo a esta arma o al video que queramos modificar, y subir el volumen o cambiar o hacer que entre el sonido despacio o entre en seco y así. Entonces, por ejemplo, aquí en este le damos aquí en el lapicito y aquí sale el volumen del video. Vamos a bajarlo a cero, pues porque ya cuando lo pongamos no va a sonar, ¿sí ven? Entonces aquí tenemos esta sección donde pusimos el video, pues vamos a ir aquí a música, ¿no? Aquí en doble tiene este transcurrimiento de que suene, ¿no? Entonces, como no es tan largo, se puede darle en el lápiz y se puede dar en duplicado. Bueno, como podemos ver aquí, entonces, como explicaba, ya podemos darle aquí y va a sonar el video, ¿sí? Con el arma, ya no va a sonar el disparo. Es algo interesante porque pues ya podemos cambiar, digamos, lo que teníamos del video. Entonces, por ejemplo, si ahora pues eliminamos esto y le damos al video y volvemos aquí a volumen y se lo subimos, pues aquí, como pueden ver, volverá a sonar el audio original. Podemos hacer otro tipo de prueba, como con aquí, y pues yo tenía otro, a ver si lo encuentro rápido. Aquí está el que estamos usando y pues a ver si lo encuentro. Que era sobre un tipo de explosión o algo así. Algo muy sencillo que aparece, no lo encuentro. Aquí está, efecto de sonido de explosión. Efecto de sonido de explosión. Lo he pasado dos veces, pero lo podemos mantener presionado y pasarlo aquí. Pero creo que este sí es igual de largo, ¿no? Este sí es igual de largo. Entonces, pues como dije ahorita, ya hemos bajado el volumen del video y pues vamos a escuchar este efecto de sonido ahora. ¿Sí ven que es diferente? Es diferente al que teníamos. Entonces pues podemos hacer la prueba para que quede claro. Se elimina este de nuevo y se busca aquí en el video, se le da aquí en volumen, se le sube el volumen y volvemos a reanudar y pueden ver que el sonido es diferente. Esto puede funcionar para, no sé, meter audios también en el mismo video y cambiarlo, no sé, hacer uno el propio sonido o modificarlo. Porque también, como decía aquí, si agregamos cualquier efecto, por ejemplo, bueno, el de la explosión nuevamente, aquí cuando le damos y le damos en el lápiz, aquí sale mezcla de audio. Esto es para ver cómo podríamos hacer para regular el sonido. Y
también para que entre gradual o entre en seco como mencionaba anteriormente. Entonces eso puede funcionar muy bien. Entonces la práctica de hoy será solamente tomar cualquier video, pues tampoco tan corto, mínimo no sé, de 8 a 10 segundos, y tratar de hacer una propia creación en YouTube. Solamente es buscar el tipo de efecto que quieran o grabar su voz o algo y poner su voz con un efecto, no sé, gracioso, o poner así efectos encima de un video como acabo de hacer yo, que esto lo hice rápidamente en Animate como para la prueba, y mandarlo y ya está.